Һаумыһығыҙ. Мин Миндиғаян Сафина. Нисек театрға килгәнемде һәм тормошомды ҡурсаҡ донъяһы менән бәйләүем хаҡында һөйләйәсәкмен. Бай, йәмле тәбиғәте менән, тау битләүҙәренән һарҡып сыҡҡан шишмәләре менән, йәйрәп аҡҡан йылғалары менән, ҡалын урмандары менән дан тотҡан Башҡортостаныбыҙҙың көньяҡ-көнсығыш өлөшөндә тауҙар араһына һыйынып ҡына ултырған ҙур ғына Абзай ауылы бар. Мин шул ауылда колхозсы ғаиләһендә тыуҙым. Тауҙар араһынан шарлап аҡҡан тәмле таҙа һыулы, ярҙарын муйыллы ҡаплаған ыйыҡ һыуын эсеп, шунда ҡойоноп үҫтем. Атайым бик тә колхоз эшенә бирелгән кеше булды. Ул аттар ҡараны, һуғыш ветераны ине. Һабан туйҙарҙа уның аттары район буйынса гел беренсе килә ине. Әле лә иҫемдә. Бейеп торған нескә билле ебәк яллы, буян ҡушаматлы ҡара айғыры бөтә районға билдәле ине. Әсәйем дә колхоз эшен ҡалдырманы. Өҫтәүенә 3 баланы ҡараны. Ғөмүмән ауылыбыҙҙа эшһөйәр, намыҫлы, булдыҡлы кешеләр йәшәй. Бәлки шуғалыр да, заманлаларҙың ышғыр елдәренә бирешмәй, ауылыбыҙ үҫә, матурлана, гүзәлләнә. Ауылым менән ныҡ ғорурланам. Урта мәктәп менән мәсет һәр ваҡыт ауылыбыҙҙың ғорурлығы булып торҙо. Ә беҙҙең мәктәпте тамамлаусылар районда ғына түгел, тотош республикала билдәле. Күп һанда врачтар, артистар, уҡытыусылар, инженерҙар, юристтар сыҡҡан. Хатта беҙҙең бер яҙыусыбыҙ ҙа бар. Мин дә шул урта мәктәпте яҡшы ғына тамамлап, Стәрлетамак культура ағартыу училищеһына юлландым. Һәйбәт кенә экзамендарҙы биреп, режиссура бүлегенә уҡырға индем. Ситтән тороп. Атайым менән әсәйемә әҙерәк кенә ярҙам итәйем тип уйлағайным. Килеп сыҡманы. Шулай уҡып йөрөгәндә, режиссер уҡытыусым Мәхмүт ағай Хәбибуллин, ул бөтә беҙҙең Башҡортостаныбыҙға билдәле. Бар әле, ҡыҙым, Өфөгә барып, үҙеңдең көсөңдө һынап ҡара әле, тине. Уҡырға керә алмаһаң, уҡыуыңды үҙемдә дауам итерһең, тине. Шулай итеп мин Өфөгә юлландым. 1970 йылда Өфө сәнғәт училищеһына актер ҡурсаҡтар бүлегенә имтихан биреп, талиба булып киттем. Беҙҙең курста башҡорт һәм рус труппа уҡынылар. Мин, әлбиттә, башҡорт труппаһында уҡынам. Бик белемле уҡытыусылар уҡытты беҙҙе. Кәшфи ағай Ғәҙелшин, Аюпов, Ихсанов, Корнеева, Тамара Шагитовна Худайбердина, Зифа Ғазизовна, Эстер Наумовна. Бөтәһенә лә бик рәхмәтлемен. Күбеһе әлеге ваҡытта теге донъяла ожмаҡта булһындар.
1974 елдің 15 мартында біздің қолыбызға диплом тұттырдылар. Біз оқып еттік. Һәм 16 мартта 14 студент театрға юлландық. Ул вақытта театрыбыз Ленин урамында ине. Шулай итеп, мин тормышымды театр менән бәйләнем. Әлеге вакытта мин 46 ел. 46 ел театрыма тугры хезмәт итәм. Һәм мин үкенмәйем. Горурланам театрым менән. Рәхмәт театрыма.